Yo, what's up everybody? So today's video we're gonna uh, be magkwanta ba ka na maghimo tao ba parang magpakwanta dito ba para let's get to 10 win streak guys. So ngayon guys 3 win streak tayo. No. Sige na lang. Sige na nga. Wag na nga. Okay, diyan. Boy, saan ka punta, boy? Tanga ba to? Nawala siya. Oh, ano yun? Sige na. Sige. Arena. Challenge is magpakwanta. Let's just do it. Yeah, buddy. Boom. Oh yeah. Oh. There we go. Ang lag ko, pre. Ay, hindi pala kita pari. Sorry. Ay! Oy! Natatangak na ba to? Double kill, bro. Dapat manalo tayo dito, bro, para makuha natin yung win streak. Diba? Para makuha ang win streak. Knife. Na-knife ko naman siya, bro. Hehe. Win streak nga lang. Hindi pa maabot eh. Win streak nga lang. Hindi pa maabot. Uy, to. Uy. Wag. Pre, wag. Tol, wag. The heck, bro? Nah, bro. Let's go. Tara, bro. Lock in tayo. Bro, no ba yun? Okay, dito. Oh. Takot ka, no? To. Tanginang to. Naiinis na ako dito, guys. Bang! Puppy Box! Yeah, die! Puppy Box! Yeah, die! Yeah, die! Puppy Box! Yeah, die! Yeah! Wait long! Oh man! No! Oh. No. Yo. No. You know what? Freezer ito, yung freezer. Doon ako natatanga at oh yeah. Doon ako natatanga.
beacon to. Tanginang beacon to, guys. Uy, nahulog ako. Yeah! Yeah! Bang bang chicken gang. Tara, bro. Yo, let's go. Let's go. Yes. Oh my God, na daw ta. No way. Dami na yun eh. Ang hirap. Ang hirap. Ang hirap. Ang hirap. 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 Mahirap pala eh. Ay, ayoko na.